uh. An khuasia bawi bik ih bomnak in si ding an ti, an zawngtai. Si lo, lei le van semsuahtu Pathian cun a thei. A mang mak tara cu kan rel lem lo ding. A mang mantu pa nih, "Mizan ka mang cu ṭha lo," a ti. A mang ṭha lomi kha a letter cun ih a mang a sim thei lo cu. A mang sim thei lomi a lo letter ih tlangsuak pa cun buai ban ti. Cumi tiang kha siangpahrang bawipa na mang cu cumi si ti tiang sim theitu kha Daniel a si. Mang mantu pa hman ih a hngilhmi sim theitu kha Daniel si. A fimnak si maw? Atu cu a mang a simmi, a mang a simmi a let cu ol deuh lai ban ti. Mang mantu pa ih hngilhmi tiang ih theitu Pathian, Pathian a rinsan ruangah Daniel parah Pathian a lungawi ih, a lungawi tuk ih Daniel ih thlacamnak Pathian ih a ngai ih a mang a let si. Duhdawtmi, Laimi, Falam mi, nang le kei mi aa te kan si ko. Kan Laitlang myone lam hmanah mi ih zohso cu kan si ciamco lo. Asinain Pathian ih khaisanmi cu kan si. Leilung tlun pumpuluk ih thanmi radio a suah. Kawlram acozah ih official language Burma Broadcasting Service timi aw an suahmi kha Falam ṭong si. Pathian in hnam thlan kan si ve. Hrilmi hrinhnam kan si ve. Mirang siangbawi pawl an ra, Mirang acozah an ra, Kawlram aw suah ziang kan hmang ding. Falam ṭong, Laizo ṭong. Kanmah ih hrilmi si lo. Laitlang pawl me an pek ih me tamtam ngahmi si lo. Vanlam ih thupek kan ti pei cu. Tlunlam ah Mirang an pawl ih himi a ṭha timi kha si mai. Cutluk ih Pathian ih khaisanmi kan si. Asinain tuni ah ziang kan cang. Cuih kan nunphung kha kiltum lo. Cuih kan ṭong kha kiltum lo. Cuih kan ca kha kiltum lo. Thlennak ih pi va nuam a ving lo. Phun hlo si kha ui lo, hnam hlo si kha phang lo. Kha kan ṭan ciamco ding ka tinak si lo. Daniel kha hnam dang lakah a thleng nain a hnam a hngilh lo, a nunphung a hngilh lo, a ṭong a hngilh lo, a ca a hngilh lo, a Pathian a hngilh lo, thupi bik. Farah lai ah Pathian thei ih dollar malte vun nei ih Pathian hngilh. Thlen pakah hmuah thlacam khawm ringring ih inn neih hnu ih motor neih hnu ih lian hnu ih khawm lo tla hi rak nuam ve ko si ti dai thlang. Pathian in ziangtik tiang thluasuah pek ruah ṭul. Nebuchadnezzar lian zet baktara vuak thlaktu Pathian si. Milian hminthang Pathian an thei lai, Pathian thluasuah nain Pathian ziang siam nawn lo hnuah vuak thlakmi tampi um si. Daniel vekin Pathian a ṭihzah ih sual a hua ih khuitawk hmun thlen khal ih Pathian ih duhmi ziang a si ṭihzah derdo te ummi parah Pathian a lung a awi. 5:12nak ah kha Nebuchadnezzar ih fa, pakhat pa siangpahrang, siangpahrang Belshazzar rung ṭuan ih cumi khal in pharpar a cangan hmu cu, pharpar ih cangan kha zohman in an let thei lo. Asinain Nebuchadnezzar ih fanu an ti, Baibal thiam pawl in Queen Mother timi in, "Cumi cu ram sungah zohman an thei lo maw?" a ti. An fapa siangpahrang san si. Nupi tam thawn, zu le sa thawn buai cuco lai ah biaknak lam ih an hmanmi sui khuat kal khan zu innak ah hmang det do lai ah Pathian in ca run ngan lo ih an pharpar ah. Cu pawl cu kan rel lo. Cang tampi. Khaica kha zohman an let thei lo in, asinain a nu in, a nu seu in kan ti pei, a nu in. A nu si maw, a nu seu cu a nu in. Daniel an timi pa in let thei ding. Na pa san lai khalah a mang rak. An va ko. Baibal thiam pawl in khalai fang ah cu Daniel kha kum 70, 80 a kim thlang ve. A tlangval lai khalah Pathian a ṭih ih, a tar hnu khalah Pathian a ṭih ih, ringring nun a nei, rinumnak a nei. Pathian in a rak ra ih a ṭih nawn cu a let ding tla. Hi siangpahrang bawipa si. Kawl dan takin cem tuah bi ti. Sinan man let ṭul, let lo thei lo. Pathian in cuai a lo thlah ih cuai na kim nawn ta lo. Rei hlanah siangpahrang na sinah na thla ding hi ramdang pawl ah na lo sim ding ih na siangpahrang tokham cu cem ding a ti. Tuizan ih ka lak duhmi cu khai Nebuchadnezzar ih, Nebuchadnezzar khal in na sungah thlarau, Pathian thlarau um a ti vekin a fanu khal in Daniel in a let thei ding, a fim tak a si, mang khal let thei a si, ziangahtile Pathian in theihnak a pe a ti. Curuangah kan thu kan letter a si le Bawipa cu amah a ṭihzah ih amah a rinsan ih sual a huatu pawl parah a lung a awi. Nang le kei Bawipa lungawiter theitu kan si. Bawipa lungawiter dingah leitlun fimnak condition ah in ngen lo, lennak in ngen lo, thil ti theinak in ngen lo. Na thinlung takin Bawipa cu i rundamtu a si, na ti ih thlacamnak thawn Bawipa na pawlkom ringring ih Baibal siarnak thawn Bawipa na pan ringring ih Bawipa cun kei zianghman lo hi, i samah pari tet ti khan mi si tam. Atu le tu na ṭongmi kha leivut ih ta na ti ti. Ka duh zet khami ṭongkam. Laimi pawl, Laitlang ah ruat aw na nunnak. Thawngpi saṭial dum ih fapa na timi cu. Leilung tlunah Kawlram ih ram farah bik in ti a ti. Ṭaine pine 12 ah kha Chin pine ih farah bik in ti lala ti. Ruat aw rero. Chin pine farah bik te ai Falam ta kan si lala pei maw ka ti. Falam ah farah bik hi Zalai kan si ko ding ka ti. Zalai farah bik kha kei ka si ko ding. Leivut ih ta Pathian in in khaisang Laimi pawl. Cawhnawi le khuaitinzu luannak in thlen. Kan hngal ding maw? Pathian kan hngilh ding maw? Daniel cu siangpahrang inn ih hnaṭuantu yaṭhu sang zet a ṭuan. Tu company nang le kei kan ṭuanmi, kan Laimi Falam mi hi tawkah sibawi ṭuan, engineering ṭuan an um thlang, lungawi va um ve. Siangpahrang inn ih hnaṭuan, Obama zung ih hnaṭuan, president zung ih hnaṭuan kan ti pei cu. America ram. Cumi dinhmun si nain Daniel a hngal lo. A Pathian parah rinum. A miphun parah rinum. Thla a cam kel tein thla a cam. Pathian a rinsan kel tein a rinsan tikah Pathian kha Daniel parah a lungawi ih mangbangza a thih zik tiang mangbangza a tuah. Nang le kei khal zianghman lo te men kan si nain Pathian kan ṭihzah ih Baibal kan siar ih thla kan cam ih kan khawm ih ṭhenhra ṭhenkhat ṭha te kan pek ih kan ti thei tawk mission hnaṭuannak ah kan pek aw ih kawhhran biakinn saknak khalah kan ṭang ṭenṭo ih kan man lo cing khalin lung aa pek khalah kan pok ih pum kan pek deuhdeuh sile. Teti an khan zo. Ṭhenhra ṭhenkhat pe lo ih ka fir lai ah cutin hlawhsamnak um. Ṭha te ka pek cun Pathian in pek ding i pek deuhdeuh. Teti khan tampi um. Kha Daniel parah Bawipa lungawi. Ziangah Pathian ah rinumnak a nei. Bawipa lungawiter theitu kan sinak dingah rinumnak, ṭihzahnak Bawipa hnen ih kan um ahcun Pathian ṭihzah ciatu pawl khalin in duhdaw ding ih, Pathian ngaihsak lotu pawl khalin in ṭih ding ih, recognize, Pathian in umpi in ti ding. Pathian in sunglawi seh. Amen.